Kon sin-o naila gali nga mapa-Buruanga kita sunod nga adlaw. So, mawarang-warang kita igto. Tamang rides-rides eang kita ron. Sin-o naila, comment lang. Ma-message galing ako kung hinuno kita mawarang sa Buruanga. So, maagi man kita kato sa may paagto't Bili, kung adlaw-adlaw sanday sir idto ma-checkpoint, maagian gid naton sanday sir don. So, di gid ako maggilid-gilid karon ay siyempre kompleto matara akon nga papeles. May license mata ako. Kato gali sa mga naghambae nga ginahapabangdan ta abi ako nga ako kuno ro nag-meet lang it ano nga to. Ako kuno ro nag-meet lang it nagaawat kuno nga to sanday sir. Bukon tana ta ako ron ay. Sakto man abi nga nagapag-ano nako, ano, video hay sakto man niya nag-ano imaw, nag-meet lang it ning naturon nga nagaawat kuno sanday sir nga turon. Hay dumdum siguro it nakatan-aw ko akong video nga to, hay ako ro naghambae. So, ginaklaro ko ninyo nga bukon tana't ako ro naghambae kato ron. Pamatian man ninyo ro ano, pamatian ninyo ro anang limog, ag ro akon nga limog. So, may nag-meet lang abi kato nga, may una man nga nag-meet lang katong linti. Bukon man ako to. Kaya ginaklaro ko ta kinyo ron, bukon tana't ako ro nag-meet lang karon. Siyempre, ano man do isipon it mga viewers nakon o mga followers nakon, nga ga-meet lang ako't makaroy nga klaseng haeambaeon, tapos hay sa mga pulis pa, sa mga katropa pa naton nga mga pulis, hay hambaean ko't makaroy nga maeain nga haeambaeon. So, bukon tana't ako ron. So, ri akong ginaklaro. So, maagi kita kanday sir igto kung una sanda sa may Bili ngaron, sa time nga ma-ride kita paagto't Buruanga. So, sa mga gusto, hay message nyo lang ako, o kundi mag-update ako sa page nakon ngara, kung hinuno kita gapa-Buruanga, ma-ride-ride kita ron ay. Nami abi ro lugar ito, ka among gin-agyan ito kapag kat nag-ano kami, kat nag-break-in kami, among motor nga to, ano, kat naggilid ako nga to. Ay, nag-break-in abi kami kato, sa Buruanga kami nagdiretso. So, nakita nakon nga manami ta ro mga view ito. So, gusto kong maagto na't uman, dara akon ngara nga alaga ko. Ay, kung sin-o naila magsunod, comment.